Omwaka ogw'enkumi ibiri ikumi na munaana, ekitongore ekya Civil Aviation Authority kikakinga oruguuto orwa kilometres itaano orwabaire niruruga omuri Kisoro Aerodrome rurikugumizamu rukaza omu Kisoro Town Council ahabw'ebyokwerinda by'abantu. Kandi omu muringo nigwo gumwe, abantu ababaire nibatambuza oruguuto oru bakahaburwa kutandika kukozesa oruguuto orwabaire niruruga Kisoro kuza Kyanika orurikuraba Kabale Kisoro Road. Ebyo nabyo bikiri aho, oruguuto nirwo rumwe obwire bwa hati rubaire orw'okushabira ahabw'okugira ngu butandu nizibaho buri kaanya obwo zirikuba zirimu ebimotoka ebihango ebirikuba nibiza omu ihanga rya Congo hamwe n'erya Rwanda n'obu oruguuto oru rwakozirwe rufunzire. Ekintu ky'omuhanda wa Kisoro Kabale gurenda kwegyera hariya ku Gisaayu ni ekintu kyotuzi twese yuko omuhanda egihe bawukoraga bari barawunyujije mu Gisaayu kandi omuhanda wa Kyanika na kariya gahanda bashyizeho hagati gahuje umuhanda wa Kyanika n'owa Kabale Kisoro babishyizeho nk'obuhanda butoya bw'okunyuramu emotoka ntoya kuko emotoka nini bari baraziteguye umuhanda mugari ukomeye unyuze mu Gisaayu hagati. Kurugiirira aha bataka nibagira ngu buri kwezi oruguuto oru nihafeeraho abantu barikuhika bataano. Wari mwiza omuhara gukinyura mu Gisaayu. Emotoka zimwe zanyuraga iyi, izanyuraga iyi nizo zajaga Kyanika. Then none ubwo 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 igisoro bagikinze umuhara gwo mu Gisaayu gugapfa niho hatangiye kuza accident nini. Kuko zajaga Gisoro zanyuraga mu Gisaayu zikambuka, iziri kuja Kyanika zikanyura. Nawe ori kureba omuhara gwabaye muto, gutumariye abantu, abantu ni baingi bamazire gupfira aha ngaha. Batamukoraho Baker ari omuhandiiki w'ekibiina ky'aba boda boda omuri Kisoro ashoboreire ngu oruguuto oru bakarukora rufunzire kandi obwo rurugaita amahanga ashatu. Kandi ekirikutubabaza ni kintu kimwe, abantu bacu barikurugyendamo kubw'abantu badukoreye omuhare, badukora omuhare, omuhare bagukora nabi. Iriya junction orikuja Kyanika na Busamba, ogwo muhare n'omuhare muto orikuja kuva kuva Nyakabande ukava umwe akava Kyanika undi akava Busamba road ugasanga ebintu birakomeye. Guhurira na hariya emotoka, emotoka ya turera barikuzingira kimwe. Abandi ugasanga kuja kuzinga ugasanga ogiye kugwa mu biziga. Kurugiirira ahari Abel Bizimana, naashaba Ministry of Works and Transport okureeba ngu baataho obwa hampu nangwa n'emyetororo narishi roundabouts ahari Busamba Junction. Twakoze petition kuva hano ku Mudegye kugira Bunagana n'okuva hano mu town ukagera mu Kyanika bari barashizeho ka very thin layer. Mu ntambara zangye zimwe zatumye nza mu butware nuko twakoze petition ngu iyi mihanda yo bari bacukuye bongereho. Mwibuka ku Mudegye kugera Bunagana bageze aho nyuma baraza bari baratashe bongeraho no mu Kyanika baraza bongeraho ariko nubwo bongereyeho bongereyeho nta bongereye ku bugari bongeyeho kareya kiyongereyeho kuko cya gihe iyo kareya kari karashyizweho iyo aba ariko kakiriho nanone ubu kiba twarataye. Oruguuto oru nirugaita eihanga rya Uganda ahari Congo na Rwanda kandi abataka nibenda ngu gavumenti egire enteekateeka ei yaataho kureeba ngu baaruhangusya. Gashakwa Adonia Atuhaire ahabwa Tayari West.